Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Nahmaduka ya zal jalali wal ikram ala ma akmalta lana min dinil Islam. Wa nusalli wa nusallim ala nabiyil huda war rahmah al mab'us bil kitabi wal hikmah, khatamin nabiyyin wa imamil mursyidin, sayyidina Muhammadin al fatih lima ughliq wal khatimi lima sabaq, nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim, wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'du. Para jamaah, kaum muslimin muslimat, ibu-ibu, bapak-bapak tiang, semeton jarin tiang, rahimakumullah. Alhamdulillah, segala puji tentuna bareng-bareng tepada uleqang, uleqna tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala atas berbagai limpahan rahmatna, karuniana, inayahna, serta nikmat-nikmatna, sehingga ya alhamdulillah, leq saat niki, leq kesempatan siq mulia, kance leq tempat siq mulia niki, tentuna dengan takdir serta kasih sayangna Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga leq kesempatan niki mauq ite malik tepertemuang leq majelis te niki guna untuk tepada bermuzakarah. Salawat serta salam bareng-bareng tepada haturang tipaq junjungan te, Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Nah, jari para jamaah, kaum muslimin muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah, tentuna puji syukur te bareng-bareng tepada uleqang, uleqna tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala limpahan karuniana berupa nikmat-nikmat siq masih tetep teicanin ite siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga leq saat niki mauq ite pada malik jalanang, mauq ite pada malik ngelaksanayang atau hadir leq majelis te niki guna untuk tepada nuntut ilmu. Tentuna nuntut ilmu siralah perkara siq sangat utama. Siq pertama, karena ia termasuk rukun syariat siq siwaq. Bahkan ia siq pertama dengan rukun syariat. Berarti ite pada nuntut ilmu, ite jalanang syariat leq dalem agaman te. Siq keduana, ia kewajiban siq lebih julu tewajibang atas ite daripada kewajiban solat lima waktu no. Yampoq dengenang perdu leq julun perdu, isino wajib te pada nuntut ilmu. Karena ilmu siq te pada tuntut sino adalah ilmu atau pegawean. Ilmu sino karunia dengan Deside Allah. Bahkan ia siq telimpahang, siq tekoloq leq dadan te masing-masing, dan ino jari penambah kemuliaan te leq sisi Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yampoq inget, te pada nuntut ilmu, periri niatno bagus-bagus lengan balih. Ndaq te pada nuntut ilmu akeq tebau jari guru. Ndaq te pada nuntut ilmu akeq tebau jari dengan mulia leq dunia. Karena kemuliaan leq makhluk sino ndeq ie tujuan te. Kemuliaan siq te pade paliq sino, kemuliaan siq hakiki, kemuliaan siq sebenarne, mulie leq sisi Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyampe selalu te gambarang, ketika te pade gawe ibadah, ndaq selalu te mare paham tempulut. Menang paham tempulut, ngeno angkun dengan, ngeno caran te. Jemaq araq dengan beruq uleq dengan mbe Jakarta mbe, gitaq te berubah caran te. Meskipun ne mesaq-mesaq te, ndeqne pade kance dengan lain, laguq ite beribadah ngadu ilmun te, sino siq njuq manfaat tipaq ite. Ino siq njuq manfaat. Nyampe pentingne te pade nuntut ilmu. Niatte te pade lalo nuntut ilmu, akeq tetaoq salaq kenaq. Akeq tetaoq badaq diriq te. Akeq tetaoq pade nasehatin diriq te. Mun side hadir sine aranne iten dengerang diriq te. Mun ngaji leq diriq te. Ngaji no leq diriq. Nyampun hadis nafsi kitab no leq diriq te taoqne. Nah, penting mun te ngaji, te pade ngaji diriq no, ndeh. Nyampun pentingne siq aran ilmu. Ilmu sino ape ngene? Al ilmu imamul amal wal amalu tabi'uhu. Ilmu sino imamne, otakne, supirne, pemimpinne dengan selapuan amalne. Wal amalu tabi'uhu. Sedangkan amal sino, ie siq ngikutin ilmune. Jari te pade gawe amal ibadah dengan ilmu. Ndaq ne ngadu penggitaq-penggitaq ndeh, ndeq tesemel bede kance dengan lain, sehingge telang ilmune. Te pade beribadah, te pade ngadu ilmu. Karena ilmu sino ie imam dengan selapuan amal. Kamu ne sede imam, sede makmum, ne taoq siq makmum. Nolah gambaranne. Jadi ilmu siq bermanfaat, ilmu siq ngarahang ite, siq jauq amal ibadah te jadi benar, terus siq bau ngubah diriq te. Ino sebaik-baik ilmu kat para ulama. Khairul ilmi ma kanatil khasyatu ma'ah. Sebagus-bagus ilmu sino, siq bau miaq ite semakin takut tipaq Deside Allah. Siq bau miaq ite semakin hampir tipaq Deside Allah. Ino ie sebaik-baik ilmu. Ndeqne siq ceket raosin te sino, ndeqne siq lueq tabong te leq aten te sino. Siq sebaik-baik ilmu sino, siq bau miaq ite semakin khasyah, semakin takut tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kan takut te tipaq Deside Allah bede kance takut tipaq makhluk. Mun takut tipaq makhluk, ndeq tebani rapet. Nah, ite takut, pasti tejaoqin ie. Laguq mun takut tipaq Deside Allah, semakin tengerapetang diriq te. Semakin terus tendeketang diriq te. Ampun sebaik-baik ilmu, siq bau ngubah ite jadi sesuatu dengan suatu siq bagus tipaq siq lebih bagus. Apalagi dengan pepe siq ndeqne bagus tipaq siq lebih baik, siq bau ngubah diriq te. Ino yang kat para ulama, sebaik-baik ilmu no. Dengan kata lain, siq bau terus meriri ningketang ibadah-ibadah te. Karena kan mada suah sejulu teliwat, ndeq naraq lain, ite sino teidupang, teciptaang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, cuma akeq te pade panjakang diriq te tipaq Deside Allah. Tesadar bahwa ite sino panjakne Deside Allah. Dengan kata lain, tetunduk patuh atas perintah-perintahne Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Teimbangin siq ilmu dengan cara terus tebagusang, ya. Tebagusang amal ibadah te. Guna akeq ne semakin baik hubungan te kance Deside Allah, ne semakin baik ndah hubungan te tipaq sesame manusie no. Dengan kata lain, ne seimbang deduaqne. Ne semakin baik hablum minallah te, ne semakin bagus ndah hablum minannas te. Ndaq cuman sekeq-sekeq doang teperhatiang, cuman hablum minallah doang, laguq hablum minannas lupaq te. Ndeqne bau jari masih sede ye. Harus ne seimbang. Karena ibadah-ibadah siq tegawe kat ulama no due lueqne. Araq sino aranne ibadah mahdoh, araq ye ibadah ghairu mahdoh. Ibadah mahdoh siq langsung berhubungan kance Deside Allah. Muna ibadah ghairu mahdoh, hablum minan nas. No, te memperbaiki hubungan dengan Deside Allah, sino ibadah, te memperbaiki semakin tebagusang hubungan antar sesama manusia, sino masih ibadah. Cuman pilahne siq ulama no, ibadah mahdoh no due lueqne. Karena ie aranne kamilah sekeq. Yang pade sebut ngenang telu lueq ibadah, ye sino siq pertame ibadah mahdoh, siq keduene ibadah mahdoh kamilah, siq ketelune ibadah ghairu mahdoh. Ibadah mahdoh kance ibadah mahdoh kamilah taoq bedene sekediq. Mbe taoq bedene? Cuman gitaq leq lapat akhirne. Muna fardhal lillah, fardu kadune. Fardhal lillahi ta'ala, berarti ye sino ibadah mahdoh murni. Muna mahdoh kamilah, leq akhirne lillahi ta'ala. Ndeqne ngadu perdu. Yang pone ibadah mahdoh sino enggaq sekeq-sekeqne. Mbe ye? Solat, sembahyang lime waktu. Sembahyang siq perdu. Ye sino ibadah mahdoh. Sedangkan mun ibadah mahdoh kamilah, ye mare selain siq wajib no. Puase, zakat, haji, ino ibadah mahdoh kamilah. Meskipun perdu, ye cuman jari penyempurne lengan ibadah mahdoh. Yang pole akhirne, ndeq dengenang fardhu lillah, lillah. Coba mun puase, puase Ramadan, mun de berlapat niat ape ngende? Nawaitu shauma ghadin an ada'i fardhi syahri Ramadana hadzihis sanati. No, ndeq dengenang perdu. Coba mun sembahyang zuhur, sembahyang asar, usalli fardal zuhri arba'a raka'atin. Ape ngende? Terus? Ndeq nulak makmum misalne esaq-esaq. Ha? Usalli fardal zuhri arba'a raka'atin adaan fardal lillahi ta'ala. Ya mun de berjamaah karena ya ndeqne fardu ain, ampun ndeq ngenang fardu kecuali dengan memeleq solat Jumat. Mulai solat Jumat betetep ya fardhal lillah ya. Karena fardu masih ne solat berjamaah Jumat, ndeqne sah tanpa berjamaah. Ini maksudne leq sembahyang-sembahyang si lain deh. Nah, yang pun sebut si ulama engka ibadah mahdoh no enggaq sekeq solat sembahyang perdu. Nah, yang pun solat perdu atau sembahyang lime waktu sino, ya kewajiban badaniah. Awakte siq pertame kali teperduang atas ite. Nah, secara amal-amal ibadah secara badaniah, siq pertame kali teperduang atas ite sino sembahyang lime waktu. Ape ngene Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda bahwa sembahyang lime waktu sino, ie doang siq pertame. Awwalu maftaradallahi ala ummati as-salawatul khams. Wa awwalu ma yurfa'u min a'malihim as-salawatul khams. Wa awwalu ma yus'alu min a'malihim as-salawatul khams. Amare basante, awwalu maftaradallahi ala ummati as-salawatul khams, sabda Nabi. Siq awal-awal, siq pertame-tame teperduang atas umatku sino sembahyang lime waktu. Wa awwalu ma yurfa'u min a'malihim as-salawatul khams. Siq pertame-tame eraq, siq tegin angkat pahalene tipaq iliyin sino, lengan selapuan amal sino, siq pertame kali pahale gawean teangkat sino, pahale sembahyang lime waktu. Wa awwalu ma yus'alu min a'malihim as-salawatul khams. Siq pertame-tame eraq, siq gen tegin perhitungan leq hadepan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala lengan selapuan amal pegawean sino, ya sino sembahyang lime waktu. Inget bedayang ndih, mun nikmat, mun khusus leq masalah urusan nikmat, siq pertame eraq gen tegin tanggung jawabang pertame kali masalah nikmat sehat. Mun lengan selapuan amal pegawean, siq pertame kali eraq gen tegin tanggung jawabang leq hadepan Deside Allah tentang sembahyang lima waktu. Yang puna awwalu ma yuhasabu alaihil abdu min rabbih, apa, bahwa siq pertama-tama eraq leq jelo kiamat sino siq tehisab dengan selapuan hamba sino as-shalah. No leq masalah sembahyang. Yang pun perluna leq masalah salat lima waktu niki temuleang juluq ia dengan syariat. Nah, ndaq teman-teman laguq lueq dengan namain ia nang hakikat, laguq ternyata salat berjamaah doang ndeq tao carane. Kamu tetema nang bale no luar lengan tejuluq. Araq dengan tema lengan dalem, ampun sugul jarine. Tema lengan luar. Lueq dengan tao te ngadu batin, bagus masih te ngadu batin, imbang, harus tepasek. Laguq ndaq ndeqne seimbang bareng syariat no. Karena mun teperhatian lueq dengan ngaji-ngaji dalem, laguq ternyata leq salat berjamaah ndeq tao aturan. Karena ndeq nuah bicara, ya. Yang pun perluna, kasih pertama sino tejaga salat no lengan luarne. Be tejaga, tejaga dulu, hafizu ala sholawat. Kan perlu pelihara, jaga juluq sembahyang-sembahyang no. Maksudnya salat lima waktu no. Si pertama jaga dulu waktu tegawe, ya, juluq jaga. Mudah tenyebut waktu no laguq istiqomah no berat. Si pertama jaga teusahayang juluq. Teberusaha ndaq sampai tetinggalang awal waktune. Nah, ini toq negirang, toq tegirang melali gawe te sembahyang no laguq awal waktune girang kelolosan. Apalagi ne ibu-ibu tiang nih, apalagi zaman engke, zaman ruah ini bulan-bulan ini udah begawe. Nah, ini perhatian ibu-ibu no. Utamane betulung meriap selapuqne. Sibuk-sibuk laguq ketika hayya 'alas shalah, lepas ibadah pen gawe, terus ibadah juluq. Kan ino si berat sino. Tenjang gawe ya leq awal waktune. Kan ite tenggawe ibadah semata-mata temite keredaan Deside Allah. Sedangkan redane keredaan Deside Allah sino koloqne leq awal-awal waktu salat. Yang apa ngena baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "As-salatil waqtul awwal ridwanullah. Al-waqtul akhir ata'ullah." Sembahyang leq awal-awal waktune sino keredaan Deside Allah. Tono toq redane Deside Allah. Sembahyang leq akhir-akhir waktune cuman sebatas temaapang. Cuman sebatas pengampunan Deside Allah. Nah, lebih-lebih kan ibu-ibu tiang teringanang ya nang masjid. Enggak sekeqne kan side leq bale sembahyang sino bagus. Side nang santren si toq de nyaman, toq de demen bagus. Da nang masjid bagus. Da berjemaah nang masjid bagus, santren bagus, da sembahyang mesaq-mesaq leq masjid bagus. Cuman gak sekeq ibu-ibu tiang jaga awal waktu. Andene bacan da diriq da sembahyang leq bale, lale side leq awal waktu, selametang ya milu anang masjid. Milu anang masjid, anang santren, selametang awal waktu. Bukan biasane mun leq bale, girang nelale ibu-ibu tiang. Mene muliq ngeros-ngeros bareh, wah, nengke ngerosin aiq mel, ndeqman muq sejam, wah, to Jakarta, Saudi, beq sebut tu. Sehingga bareh ninget, astaga, teman sembahyang. Nolah ibu-ibu, ndeh, karena mun ndeq naraq ibu-ibu, ndeq nerame dunie no. Dengan begawe doang mun ndeq naraq dengan nine, ndeq nerame. Dengan nine no nyuruq ye rame, Rabbal baroyah. Intine enggak jaga awal waktu. Yang pun angkat ulama, waktu sino salat sino telu lueqne, araq siq pertama aranne waktu ridwanullah, siq keduene waktu rahmatullah, siq ketelune waktu ata'ullah. Waktu ridwanullah, siq gawe sembahyang leq awal-awal waktu. Mudah tenyebut ya, ngamalang ya berat. Istiqomahne si berat. Be seringan ibu-ibu tiang gawe sembahyang leq awal waktu daripada leq tengaq-tengaqne. Yang biasane ke masih beleq waktu. Selalu side ngentiq ngenang masih waktu sino gantungan. Ya memang gantungan. Piran tegawe ino waktune. Laguq kan temite mbe siq lebih berfadilah. Fadlul waqtil awwal alal akhiri ka fadlil akhirati alad dunya. Kelebihan awal waktu tebandingang bareng akhir waktu sino mere ibarat kelebihan akhirat tebandingang siq dunia. Jauh. Jauh kelebihan. Nah, yang pepantu leq diriq nu, ndaq kan berdoa laun Deside Allah doang salahang teh. Lelaku berdoa, ndeq wah ijabah doangku. Lelaku berdoa, sulitna ampun, ndeq teteleq diriq teh. Ndeq tepantu diriq teh, ya neneq doang salahang teh. Padahal ite ndeq tepenuhin hak-hak Deside Allah. Padahal lah biang nite jalan, mun temele akhirne jelap, becat teijabah doante, si pertame jaga awal waktu julu. Karena dengan si berdoa, si biasa gawe sembahyang leq awal waktune, mune berdoa tipaq Deside Allah, sekeq nendeng 1000 sadiqne siq Deside Allah. Becat teijabah doane. Mun dengan si biasa sembahyang leq tengaq-tengaq waktu doang, beleq-beleq waktu doang. Mune berdoa tipaq Deside Allah, sekeq nendeng, sekeq isadiqne siq Deside Allah. Namun dengan si biasa kelubanyakan keseringan leq akhir-akhir waktu doang terus sembahyang. Ini sembahyang dengan lale sini. Laguq tampunin siq Deside Allah daripada ndeqne sembahyang. Laguq ndaraq mauq teh. Cuman temaapang doang daripada ndeq. Oh, ini mune berdoa tipaq Deside Allah, ndaq ngendeng sekeq, 1000 nendeng leq Deside Allah, mun teijabah sekeq dengan tu pengendeng ne. Siu macem tendeng, mun sadiq tesekeq siq Deside Allah. Cuma panto diriq no sang, ya ampun, sekat ngijabah doangku siq Deside Allah. Panto diriq te, sang mungkin ite girang melaleang-melaleang waktu no. Yang oleh karena sino, kat Nabi te amalan terbaik, pegawean si paling bagusne, solat tepat leq awal waktune. Maksud yang gambarang mun tekhawatir laun ndeq tetaoq awal waktune, selametang leq awal waktu sino, gawe ketika mun tuah kumandangang ajan. Mun dengar ajan, ikutin ya. Ya kan, ikutin dia, ngikutin ongkat panggilan ajan sino ndeq wajib, ya sunat muakkadah. Sing hadirin panggilan sino siq fardu kifayah. Ngeluwe te setuah mu balas-balas engkat ajan, bareh ndeq teketuin ni. Ni hati-hati, sute gamaq peringetan leq diriq te selapuq sino, mun tegirang melaleang panggilan ajan, ndeq naraq sebab uzur, ndaraq ilat, nampo tetinggalang, ya, hati-hati lung kena atinte kena sifat munafik no laun. Al jafa'u kullul jafa' wal kufru wan nifaq. Man yasma'u munadiyallah yunadi bis shalah fala yujibahu. Selenge-lenge sifat dengan. Sejelek-jelek sifat dengan sino, sifat kekufuran kance kemunafikan. Sai sino, man yasma'u munadiyallah yunadi bis shalah fala yujibahu. Dengan si denger ongkat dengan ajan. Dengerne ongkat dengan ajan. Laguq selesai dengan ajan, ndeqne mele hadirin menuhin panggilan ajan no. Hati-hati mun ndeqne kena kekufuran atinte, kena sifat kemunafikan. Nah, apa sebenarnya alasante? Sebenarnya sudah teken bapak-bapak. Ha, teken bapak-bapak no terutama. Teleq bale tesembahyang, teleq masjid tesembahyang. Araq kesempatan temite siq lebih beleq, kan ndeq temele bait ya. Mun papah dunie no je taoq te doang ne siq beleq doang bait te. Papah akhirat no kan siq peciq-peciq de menang te, ndeh. Padahal ite ne nggak semendaq teleq dunie no, nggak semendaq, 60, 70 bilin te dunie no. Kesempatan te sino araq masih te yang sehat sida-sida Allah. Coba kita dengan si sakit, melihatne berjemaah nang masjid, karena i sakit, naine sakit, nine buketu. Laguq ite si sehat je lale-lale te. Yang pun ndeq naraq kelalean leq dengan si tindoq, ndeq naraq kelalean leq dengan si lupaq. Toq dengan lale sino, leq waktune uras, leq waktune inget tene para lale. Karena ndeqne urung era selapuq kan sehat te, siap-siapang te leq bale bapak-bapak. Ndeq temele manusia nang masjid, era sehat te ya tanggung jawabang te ya leq hadepan Deside Allah. Ya paling sering gin te gin tanya. Ye siq paling julu, gin-tegin ketuanin siq Deside Allah masalah nikmat. Karena kumbena, karena sehat no paling sering terima te leq dunia no. Coba selama te idup sakit ite 10 taun, 15 taun laguq umur te 70 taun, berarti 55 taun wah te sehat. Enggak 15 taun te sakit, sade siq Deside Allah. Masih lueqan sehat no. Ye pun sembahyang sino pun ye pertama, karena ye paling sering gawe te. Te ngaji paling dua kali seminggu, paling sekali sejelo. Mun sembahyang sekurang-kurangnya lima kali sejelo. Ye paling sering amal ibadah saq tegawe sembahyang. Ye ampoq ye eraq pertama kali. Siq lueqan julu hisabne siq Deside Allah. Lain ye mbe siq paling sulitne tehisab, ye sino harta benda deh. Nah, siq paling sekat hisabne, hisab harta benda. Ye ampoq caran te ngeringanang ye, Nabi te, perbanyaklah bersedekah. Lueq-lueq site bersedekah sino, ino caran te ngeringanang hisab harta benda. Harta benda mbe rezekin te laguq beda ya harta benda kance rezeki. Mun rezeki mbe siq kadun te. Makanan mbe siq te meleq tian te. Pakaian mbe siq kadun te. Ino kite tanggung jawab. Ino rezekin te wah sino. Mun ndeq tekadu ye berarti ndeq man rezekin te. Pire dengan mate ninggalang harte ndeqne rezekine. Apa serut yang gambarang, ndeqne bapak ibune siq sugih, anakne siq sugih. Angkaq ndeqne anu kat sahabat Sidina Ali, benar perkataan Sidina Ali sino, "Al-malu ahluh." Harta benda sino, sai epene ahlu, keturunan. Harta benda sino milik anak jarine. Sebab pire gambaran, maaf nih, dengan sugih misalnya sibuk begawean, sibuk dia bedagang, kelemaqne sugul bedagang, uleq kekelem tindoq. Jemaq uras kelemaq sugul bedagang, uleq lelah tindoq. Piran de nikmatin ya. Sai nikmatin ya. Anak jarine. Padahal ibu bapakne sekat nyulang kepeng anak jarine loyar. Kebenaran apa perkataan dengan sahabat Sidina Ali. Harta benda sino milik anak jarine. Ino pun masih benda ke pelit, agak pelit sanak lun deh. Karena iye ino sedekah wajib paran tipaq anak jarine. Mun tipaq selain keluarga anak jari sino sedekah sunat. Sedekah sunat tipaq anak miskin, fakir miskin, tipaq anak yatim. Nah, dulu di pajar sanak yatim ya luar biasa deh. Keterus terapang ya, karena te bersedekah sino leq dunia no terima te ya, leq alam kubur te ya jari apa te nyala dila, ya jari penerang te, ya jari peringan hisab te. Bahkan leq dalam surga sino khusus tamaine siq ahli sedekah sino dengan si dermawan arane babus sedekah. Khusus lawang dengan tame istimewa yang sino sida Allah dengan si girang bersedekah. Nah, ngeno pun angkaq leq dalam ibadah no deh. Angkaq siq pertama te pade jaga, jaga waktu-waktu sholat no. Siq kedua ne arane ibadah mahdoh kamilah. Ibadah mahdoh kamilah ya siq lapat akhirne lillahi ta'ala. Nah, kene berkaitan kance ape siq te bahas sembahyang, leq kamilah pun masih sembahyang. Laguq leq ibadah mahdoh ya sino sholat perdu, leq ibadah mahdoh kamilah sholat sunat. Sembahyang sunat. Selalu leq dalam syariat sino siq perdu-perdu pasti teiringin ya siq perkara-perkara siq sunat. Sembahyang perdu araq sembahyang sunat. Puasa perdu wajib araq puasa sunat. Te berzakat wajib araq sunatne sedekah. Te berhaji siq pertama wajib araq sunatne siq kedua, ketelu, seterusne kance umroh sunatne doang. Sunat sine ya jari syafaat. Ya jari pencukup. Ya sino siq jari penempelne mare basen. Sang araq tepong-tepong kurang sempurne siq tenggawe siq wajib-wajib no, siq sunat no jari penutupne. Ya pun ndeq tekanggo, ndeq tebau ngeremehang amalan-amalan sunat. Karena pertama sembahyang, ya sine kewajiban si perdu sebagai takwanta, si sunat. Ine jadi penambah atau peninggi derajat. Dengan si istiqomah, bagus si menjaga si perdu, bagus si menjaga si sunat, yang pun sebut dia jadi ahlul ibadah. Ahlul abid. Ya ahli ibadah. Ndeq ke kena jaga si perdu, ndeq neman tersebut ahli ibadah. Mun bau nah jaga si sunat, ya pun sebut ya ahli ibadah. Si perdu no bagus si menjaga ya, si sunat no pun masih bagus si menjaga ya. Tapi si sunat girang tengeringanang ya. Yang pun oleh hal hukum memang lebih beratan si perdu daripada si sunat. Laguq dengan segi pengamalan lebih beratan tenggawe si sunat daripada si wajib. Coba mara puasa leq Ramadan, puasa selapuq tendeh. Laguq coba mun puasa leq bulan Syawal, 6 jelo selapuq te puasa ke. Sekatan si sunat no. Ya sulitan tengamalang perkara si sunat daripada si wajib. Lueq dengan bagus rajin berzakat, laguq sulit ne bersodakoh. Ngeno pun masih leq sembahyang. Leq sembahyang girang yang gawe perdu laguq sunat lupaqne. Ya hikmah nampun iringin ya si solat sunat, ne nyukupang sang araq kurang laun. Araq kurang sempurna si tenggawe leq perdu sino, si sunat no nyukupang ya. Andena si perdu sino wah sempurna cukup, gawe te sunat, ya jadi penambah derajat. Karena sai-sai paling lueq sine sujud, ya paling mulia. Sedangkan dengan sing gawe salat sunat kan beromboq sujudne. Tok nilaine sujud no. Yang pun tepalik nah memang sunat, si tepalik sujud. Sai-sai paling sering sujud, ya paling tinggi derajatne di sisi Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang pun ketika hamba si sai sujud, enggak sekali sujudan doang. Maka rafa'allahu darajah. Maka Deside Allah gin ngangkat lengan ya sino sekeq derajat kemuliaan, tertinggi yang sekeq kemuliaan. Wa hatta anhu khati'ah, kance terhapus lengan diriqne sekeq dosa untuk sekali sujud. Berarti lengan sekali sujud sino terangkat derajat kemuliaan tersekeq siq Deside Allah, terhapus lengan diriq tersekeq dosa. Ingat derajat sino antara derajat si sekeq kance derajat si lainne jauh perjalanan, melebihi riwayat perjalanan idup te leq dunia. Jadi ndaq tegambarang ngenang solat berjamaah 27 pahalane, sembahyang mesaq-mesaq sekeq ndeqne pahalane, darajah, derajat. Nah, mun pahala mun ngeno ba tesembahyang-sembahyang bareh munang 27 pahalane, cukup baca Al-Quran 27 huruf tebaca alif ba ta sa ba. Muna huruf hijaiyah tebaca kan lebih dari 27. Ino kan kanak-kanak, ino deh. Akhirnya semangat berjamaah teh pahalane 27, ndeqne pahalane, derajat kemuliaan. Karena sekeq derajat kan derajat si lain sino jarak kemuliaanne seperti perjalanan 500 tahun perjalanan dunia. No jarak sekeq derajat sino. Maka perbandingan dengan sembahyang mesaq-mesaq ne sekeq derajat, berjamaah 27 derajat. Berarti 500 kali 26 jarakne. 500.000 kali 26. Ngeno jarak teh. Jarak dengan si berjamaah solat kance sembahyang mesaq-mesaq ne jauh. Yang pun serakaat dengan solat berjamaah sino, ndeqne bau si temaliq seumur hidup sembahyang mesaq-mesaq. Ndeqne bau si temaliq pahalane. Serakaat solat berjamaah. Yang pun nambin ta sai-sai solat berjamaah lekaq-lekaq anang masjid, fahiya kahajjah, pahalane mare sekali haji. Bayangkan, lueq fadilah-fadilah. Nah, deh, laguq ndeq tepas tabiqul khairat. Padahal lueq kanak-kanak kodeq no nyelawatin ite fastabiqul khairat. Nah, teberlomba-lomba leq dalam kebagusan. Terutama kebajikan, kebagusan untuk akhirat no. Ndaq mele telat, mun masalah akhirat saling salip wah. Ndaq temele ketinggalan. Laun de masalah dunia, cukupang ape si wah araq julu. Syukurin julu, sambil terus tepada berusaha. Mun akhirat sino harus te pada saling salib. Ndaq temele ketinggalan. Masa ya bau sine ku ndeq ku bau ngono. Kenoq diriq te. Araq te berlomba-lomba. Temete kemuliaan leq sisi Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang oleh karena sino angkaq siq sunat jaga, siq wajib jaga, siq sunat masih te pada jaga. Nah, terutama leq masalah solat sunat. Inget, sembahyang sunat sino araq due modelne. Araq ye sino aranne solat sunat mutlak. Siq keduene araq ye solat sunat muqayyid atau muqayyad. Sembahyang sunat mutlak, apa namanya sunat mutlak? Sembahyang sunat siq ndeqne tetentuang waktune. Kance ndeq naraq bates jumlah rakaatne. Nah, jumlahne ndeqne terbatas pire-pire rakaat, waktune, apa sebagian ulama ngenang ndeq naraq waktu tahrim leq solat sunat mutlak. Hatta de sugul bale, dakaqne jeraq asar, wudu, solat sunat due rakaat, sugul dengan bale terus. Nah, terkenal ini solat sunat ini sebenarnya malangne siq sahabat Bilal bin Rabah. Solat sunat mutlak, setiap ne jeraq wudu, ne gawe solat sunat due rakaat. Setiap nembe-mbe toq ndait. Setiap ne jeraq wudu, solat sunat. Sehingga pernah Nabi ente, wah, leq surge toq lampaq nae Bilal. Padahal Bilal masih idup. Hai Bilal, ngene, gitaqku lampaq nae leq surge no, ngene. Padahal Bilal masih idup leq dunie. Jamalangne, balaq bawabne siq sahabat Bilal, setiap kaji jeraq wudu, kaji solat sunat due rakaat. Terkenal sebutanne ngenang solat sunat wudu. Sebenarnya solat sunat mutlak sebenarnya deh. Laguq bau disebut solat sunat jeraq te solat sunat te wudu ampun te gawe solat sunnah. Intine maksudne siq jaga sunat-sunat no. Angkaq mun solat sunat mutlak sino mun de lapatang usolline, mun ndeq de gen tentuang waktune, cukup dengan usolli sunnatan lillahi ta'ala. Ku sembahyang sunat karena Allah Ta'ala. Jadi ulaq nyebut rakaat, bareh pire-pire rakaat no. Laguq mun de sebut rakaatne, setiap de due rakaat salam, maka sebut jumlah rakaatne. Usalli sunnatan rakaataini lillahi ta'ala. Ku sembahyang sunat due rakaat karena Allah Ta'ala. Berarti setiap due rakaat de salam. Laguq mun de sebut rakaatne, bepire-pirene bareh. Ne telu, ne empat, 1000 rakaat, silahkan. Sampai ndeq de inget ie ganjil atau genep, silahkan dah. Salam ndeq masalah. Laguq inget mun solat sunat, enggak sekeq tahiyatne. Mun lebih tegawe lengan due rakaat, enggak sekali de duduk tahiyat. Cuman duduk tahiyat akhir doang. Ndeq naraq duduk tahiyat awal. Ini bedane kance sembahyang fardu. Kamu sembahyang fardu empat rakaat due kali deh. Mun lebih lengan due rakaat due kali te duduk tahiyat. Laguq mun solat sunat, ne due rakaat, ne telu rakaat, ne 1000 rakaat, tetep enggak sekeq tahiyatne, tahiyat akhir doang. Nah, ini tuh bedane deh, solat sunat kance solat fardu. Lamun solat muqayyad, ini sembahyang sunat siq wah tetentuang waktune, tetentuang dah jumlah rakaatne. Jadi waktune wah tertentu deh. Nah, wah tertentu cara muqayyad tuh tentuangne wah. Waktune wah keruan, jumlah rakaatne wah tentuangne syariat. Sedangkan mun solat sunat muqayyad sine due lueqne. Araq ye solat sunat siq ngiringin sembahyang fardu, araq ye solat sunat siq ndeq ngiringin sembahyang fardu. Solat sunat siq ngiringin sembahyang fardu, sino siq biase sebut dengan solat sunat rawatib. Solat sunat rawatib, sembahyang sunat siq ngiringin sembahyang fardu. Mun solat sunat, siq keduene siq ndeq ngiringin sembahyang fardu, sembahyang sunat tahajud, sembahyang sunat witir, sembahyang sunat duha, kance side lainne selain dengan rawatib. Ino si ndeq nengiringin sembahyang perdu. Nah, nengke si teperhatiang pertama sino si paling deket kance sembahyang perdu. Ini julu si paling mudah teamalang. Sembahyang sunat rawatib. Nah, nengke sembahyang sunat rawatib sini wah tentuangne waktune, wah tentuangne rakaatne. Jadi sembahyang sunat rawatib pire rakaat lueq ini, Ibu tiang? Pire rakaat lueq sembahyang sunat rawatib? Jarang menggawe ruan deh. Jadi kita tahu tegawe setiap waktu sekene, berarti selebihne sino salat sunat mutlak atau sembahyang sunat apa aja. Laguq jumlah rakaat sembahyang sunat rawatib sino 22 rakaat. 22 rakaat lueqne. Coba side itung ya. Dua rakaat sindeqman subuh, empat rakaat sindeqman zuhur, empat rakaat suwahan zuhur, empat rakaat sindeqman asar, dua rakaat sindeqman magrib, dua rakaat suwahan magrib, dua rakaat sindeqman isya, dua rakaat suwahan isya. Nuh. Berarti lebih dengan sino, berarti sembahyang sunat lain wah ino deh. Nah, berarti dua rakaat sindeqman subuh, dua wah. Empat rakaat sindeqman zuhur, pire jarine? Enam. Empat rakaat suwahan zuhur, 10. Empat rakaat sindeqman asar, 14. Dua rakaat sindeqman magrib, 16. Dua rakaat suwahan magrib, 18. Dua rakaat sindeqman isya, 20. Dua rakaat suwahan isya, no, kan 22 rakaat. Nah, si 22 rakaat sino bagine jari dua, araq ye hukumne muakkadah, araq ye ghairu muakkadah. Si muakkadah sini sembahyang sunat si sangat teanjurang. Karena kumbene, karena ndeq nuah ninggalang ye si baginda Nabi. Mun sembahyang sunat ghairu muakkadah sino, ye kadang-kadang gawene si Nabi, kadang-kadang tinggalangne, kadang-kadang sino perbuatan Nabi, perbuatan sahabat si tetepangne si baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Misalne mare sembahyang sunat dua rakaat si ndeqman magrib. Ino kenangde baginda Nabi gawe laun sahabat gitaqne gawe leq masjid si ndeqman qomat laguq tedoane si Nabi. Jadi diam Nabi si takrir, sande setuju Nabi jadi ketepanne. Yang pun toloq si ulama jari salat sunat rawatib si hukumne ghairu muakkad. Nah, si muakkad sino pire rakaat lueqne? 10 rakaat. Si ghairu muakkad no 12 rakaat. Nah, si lebih julu-julu. Karena ie lebih teanjurang. Si 10 rakaat mbe ye? Dua rakaat si ndeqman subuh, dua rakaat si ndeqman zuhur, dua rakaat suwahan zuhur, dua rakaat suwahan magrib, dua rakaat suwahan isya. Noh. Berarti enggak dua sebelum nendeh. Dua rakaat si ndeqman subuh, dua. Dua rakaat si ndeqman zuhur, dua, empat. Dua rakaat suwahan zuhur, enam. Dua rakaat suwahan magrib, jari baluq. Dua rakaat suwahan isya, jarine 10. Ini si muakkad hukumne. Si lebih julu sunatne. Si sangat teanjurang. Sedangkan mun si ghairu muakkadah sino 12 rakaat. Mbe ye? Romboq de ye dua si ndeqman zuhur, jarine empat. Nah, romboqne si dua ne ghairu muakkad. Jeraq zuhur dua muakkad, romboq de dua, jari empat rakaat. Romboqne si dua no, jarine hukumne ghairu muakkad. Tambahanne jari empat rakaat wah. Kance empat rakaat si ndeqman asar. Jarine baluq rakaat. Dua rakaat si ndeqman magrib, jarine 10 rakaat. Dua rakaat si ndeqman isya, jarine 12 rakaat. Noh, Mun due rakaat ndeqman Isya, gaiq muakkad. Ringan kah, teanjurang doang. Due rakaat siq ndeqman Isya, teanjurang doang. Siq sangat teanjurang due rakaat suahan Isya, kance due rakaat suahan Magrib. Ini sangat teanjurang. Ndaq de lupaq lon, siq ndeqman Isya jaq sembahyang sunat side, suahan Isya tinggalang dah. Nah, kebalik. Lebih bagus jeraq Isya no tegaweq, siq ndeqman Isya tinggalang. Mun paling bagusne gaweq dedue. Nah, ndeh, keqne sempurne. Jangankan siq 10 rakaat, siq 12 rakaat seluang mun te istiqomah gaweq, ya. Janji ni desiq Nabi, eraq leq dalem surge sino, tepiaqang ite bale siq Deside Allah. "Man shalla isnata asyrata rak'atan fi yaumin wa lailatin buniya lahu bihinna baitum fil jannah." Sai-sai istiqomah gaweq salat sunat 12 rakaat, make eraq tepiaqang ie bale leq dalem surge sino siq Deside Allah. Nuh, dakane sunat beleq padilah mauq te ndeh. Angkaq siq hal siq pertame leq sunat juluq, pelihara juluq solat-solat sunat rawatib. Biase menaq nawafil. Namun selain sino silahkan tambahanne, girang side ngase dengari be, pete solat sunat terbaik, solat sunat tahajud. Laguq berat aloq side, mene-mene gaweq solat sunat duha. Solat sunat duha sino derajatne leq bawaq solat sunat tahajud. Berarti lebih tinggi dengan solat sunat siq lain. Angkaq jari cadanganne maraq base lolos betahajud, beduha ndaq tinggalang ye. Karena kan biase mun tahajud jam 3 wayah ngantok deh. Laguq mun duha, sang daraq ide pedem jam 8. Ndeh, wah pada mandi raus side. Solat duha. Karena inget Nabi ente keharusan te sino bersedekah bilang jelo. Bete te bersedekah pertame kali leq diriq te. Leq diriq te siq mbe. Jari awak te ngene, bedoe jasad te sine bedoe 360 ruas tulang lueqne. Nah, pada hitung mbe taoqne ndeh. Susah 360 kan Nabi ente. Lueq ruas-ruas tulang te. Siq lapuqne sino harus wajib tesedekahang bilang jelo. Nah, caran te nyedekahang ape? Cukup gaweq solat sunat duha due rakaat. Cukup due rakaat tegaweq, wah, ite nyedekah. Ite pun jari solat sunat ndah penarik rezeki. Karena sedekah sino sugurang te gine dateng lueqan malik. Ya, sedekah. Laguq ite parap-parap ndeh. Lueqan ite mun te bersedekah, hitung-hitungan, pul dompet no, atus-atus, laguq araq 10 nyelit, 10 no besungkit, 100 nyebok. Araq nyebok, 10, 10 no siq cabut. Behitung-hitungan neneq masih. Mun te hitung-hitungan, hitungan ada sida Allah. Laguq daripada ndeq, ndeh. Daripada ndeq terus sedekah kan hitung dah masih zakat doang sejuta kepeng enggak seleyu sedekah ke zakat sino ndeh. Mun zakat no kan dekine ndeq ne kepeng te sino. Ndeq ne hak te, hak dengan ndeh. Tok nilaine hak te bani kite nyugulang ya. Bani kite seneng, seneng kite ne dateng rezeki no kepeng, seneng te ndeh. Laguq seneng kite nyugulang dah. Ah, seneng ndeh. Laguq masih lueqan seneng te ne dateng. Ndeh betiang dah ngeno masih. Ah, betiang pepe dah seneng te ne dateng. Laguq sugul ne agak berat. Padahal tok nilaine tono ndeh. Apalagi lebih-lebih maaf, tok ne paling munde narik rezeki, masa agame sini. Si paling becat narik rezeki, bersedekah leq waktun te bangkrut. Nah, ini berat ndeh. Nah, leq waktun te susah tok te bersedekah, ini agak ye berat yang pun ye penarik rezeki paling becat nah sebenarnya. Ya mulai waktun te seneng je kepeng te lueq becat te ngembos ya. Oh, ketika susah. Nah, tene tok berat. Nah, laguq intine sedekahin dulu diriq no ndeh. Nah, sekurang-kurangne tegaweq ya solat sunat duha no due rakaat. Laguq paling bagus kan pas sebanyak-banyak solat sunat duha 12 rakaat. Nah, leq masalah solat sunat sine, nah, ne tok tenggaweq ya ngoneq solat perdu. Tok paling bagus te tenggaweq terutama dengan mame leq masjid. Laguq mun solat sunat, araq sebagianne lebih afdol tegawe ie leq bale. Araq sebagian lebih bagus tegawe ie leq masjid. Nah, araq ye harus tegawe leq masjid. Solat tahiyatul masjid. Ye leq masjid. Makruh tetokol ndeq solat sunat juluq due rakaat. Nah, laguq mun solat sunat pun araq bagian bale. Ndaq ke mentang-mentang laun girang ite bergantung atente leq masjid, lupaq ite ibadah leq bale. Leq bale toq tetindoq-tindoq doang. Padahal ape kata Nabi ente, "Ij'alu min sholatikum fi buyutikum." Pade piaq, pade taoqin balende sino, taoqde ibadah, taoqde sembahyang sebagian. Ha, taoqde pade ibadah. "Ij'alu min sholatikum fi buyutikum." Pade taoqin, pade gunayang sebagian sembahyangde leq balende sino untuk de ibadah. "Wala tattakhizuha kuburo." Ndaq cuman piaq bale no jari kubur. Ndeq kenane, toq tetindoq-tindoq doang. Cuman toq teistirahat. Taoqin endah bale no taoq gawe solat. Solat ape? Solat sunat. Mun temele maraq care Nabi, silahkan. Solat sunat zuhur misalne, leq bale gaweqne due rakaat siq Nabi. Lalu nang masjid, di masjid due rakaat, jadi empat rakaat sebelum zuhur. Walaupun masih leq Jumatne, Nabi ente kene leq, enggak sekali najan leq jaman Nabi, cukup Nabi ente solat sunat due rakaat dengan bale, ampun tayak nang masjid. Laguq mun dengan engke salah kaprah deh. Be salah kaprahne, tegurne dengan gawe solat sunat siq ndeqman azan kedue. Ndeq nepahamin hadis no. Ha, mulai jaman Nabi ente, jaman Abu Bakar, jaman Umar, enggak sekali azan Jumat. Azan Jumat ampun due kali leq jaman Utsman bin Affan. Karena kaum muslimin semakin lueq, kesibukan kaum muslimin sino semakin lueq. Sehingge mun azan sekali, sise jari Jumat. Karena mun hatib no nang mimbar, wah, beq mereka siq nyatip sini. Pun sia-sia, laguq ndeq sah, sia-sia. Yang mana keluar lebih dahulu julu makmum no, lalu tipaq masjid daripada imam no. Karena masih doang lueqan ite ndeq tesabar nunggu imam. Ya, ndeq tesabar deh. Padahal kan lueq hikmahne kene semakin lueq julu. Dah uleq ye tipaq asal syariatne. Karena mulai jaman Nabi sino sampai nuktu imam makmum no nunggu Rasulullah sugul. Kecuali sakit Nabi ente kabarin, baruq pun maju sahabat Abu Bakar. Nabi ini baruq 5 menit, wah, lailah kesusu-susu deh. Lebih afdolan tenunggu jamaah no lebih lueq daripada temaleq awal waktu. Lebih afdolan nunggu jemaah lebih lueq julu. Kadang-kadang keturunan sekediq waktu no lebih afdol daripada gawe awal waktu laguq keluan masbuk bareh. Keluan kesusu dateng nang masjid, be makruh jarine. Mun komat-komat langsung, boeq side pade bereri nang masjid, makruh, sia-sia. Tenang, wah. Karena lale kelalean te wah sino. Seharusne ite nunggu waktu, laguq leq jaman te waktu nunggu ite deh. Ngenopun masih seharusne makmum nunggu imam, laguq juluan imam no nunggu makmum. Karena makmum no telat-telat tae. No leq jaman te, jaman haru biru ni deh. Jaman boeq kebalik maraq bahase no. Yang penting no syariat julu teguhan, kerasa julu syariat no. Nah, kata kembali leq solat sunat sini, ini dah pade jaga, guna tujuan apa? Akhirnya semakin bagus, hablum minallah teh. Nah, terakhir, nah, ibadah ghairu mahdoh. Nah, ini jauh lebih sulit sini. Sedangkan mudah-mudah penggitan agak sulit. Yang poin kenal mana ibadah ghairu mahdoh, memperbaiki terus bagusang hablum minannas. Dan sekarang hablum minallah bagus, hablum minannas ndeq bagus. Bahkan mun Al-Quran sino kan ia lebih sulit, dia peduli nasi Al-Quran. Dengan mukmin sejati sino, dengan si terus berusaha bagus hubungan sesama manusia, terus gawe taat tipaq Allah, taat Rasul, ini dengan mukmin sejati Al-Quran. Wa aslihu zata bainakum wa atiullah wa rasulah in kuntum mu'min. Wa aslih, terus perbaiki, terus bagusang nabi nak pada Deside Allah. Ndaq lun wah bagus hubungan, terus bagusang ya. Pejulukne siq Al-Quran ngenang, "Wa aslihu zata bainakum." Dan pada terus pada bagusang hubungan antar sesamande julu. Mudiangne atiullah wa rasuluh. Mudiangne. Karena ini sulitan. Ini lebih sekat. Te memperbaiki hubungan. Angkaq mumpung ne bagus hubungan te, jaga bagus-bagus. Karena mun wah sede, sulit teperiri ya. Karena mun sede hubungan sino, karena ndaraq sangkut pautne kance awak, siq sede ate no. Karena ate sino mun wah sede, sekat peririan. Apa selalu side jaga leq batur te, perasaanne, ngene kan deh. Perasaan maksudne apa? Atene. Ndaq sampe nebakat ate batur no. Kejendah maaf ibu-ibu no, tiang sindir ngoneq begawe deh. Lueq side begawe rame side deh. Nah, laguq mun wah jeraq begawe, ndaq rame malik. Ini leq begawe rame, jeraq begawe rame, asal sebut malik. Ndeq tekanggo dose. Jeraq begawe saling sebut malik. Ngene yang guna ye doang kanggo ne pelit, saling tandingin, bahaya penyakit. Ndeq ngono ibu-ibu tiang. Ndeh. Lagi leq kembang kerang lueq dengan begawe. Ai, tene je lueq, jangan mau te, tono ye sekediq. Apa? Ai lah, mulai saling sebut. Kan te pade saling tulung, ndeh. Te pade betulung apa ne gurun te, mun te pade besadiq, ndaq harepang bales jase, mun ite tesadiq, ndaq lupaq jasan dengan siq nyadiq ite. Laguq ne kurang-kurang, jangan sekediq, saling sebut, ibu-ibu. La ilaha illallah. Ndeh, baq hati-hati angkaq rame begawe, setelah jeraq begawe, sepi-sepi wah. Awah rame-rame malik. Lun saling kerantiq, lun. Saling sebut, mulai te pade suujon, lun. Kenapa ngene Nabi ente awal penyakit, awal perpecahan sino suujon. Yang pun selalu peringatne te siq Nabi ente, "Iyyakum wazzon, fa inna zonna akzabul hadis. Wala tahassasu, wala tajassasu, wala tanafasu, wala tahasadu, wala tabaghadu, wala tadabaru. Wa kunu ibadallahi ikhwana." Mare bahasante, "Iyyakum wazzon, fa inna zonna akzabul hadis." Awas Nabi ente, ndaq sampe de pade girang buruk sangke. Nah, leq batur no ndeh. Sang araq epen gawe, misalne dateng side kurang perhatianne side, kanak mungkin ye lueq aluq lione ndeh. Sehingge ndeq perhatian lain angen de, harus husnuzon. Ndeh, sang ye lueq aluq nanggor kan ngono-ngono base no ndeh. Ndaq sampe te pade buruk sangke. Laun ucap te leq dengan lain laun. Ceritaang te ye, ya pade Nabi ente suujon buruk sangke sino sejelek-jelek pembicaraan. Ternyata laun te buruk sangke, ternyata wah taoq te, oh, ndeq dengan ne, ternyata laguq aku ceritaang te leq dengan lain. Dengan suah beceritaang te, becerita malik. Jari dose semakin bertambah jari fitnah. Nah, pun husnuzon no jatuh fitnah. Hati-hati ibu ndeh. Angkaq memang senjata no mulut no ibu-ibu tahan sekediq kah. Ndeh. Karena ya, maaf ibu-ibu ya pun lueqan memang perasaan lueqan gigi ne dengan nine no baca dengan mame. Coba dihitung. Ibu-ibu tiang 30 leq gigi ne, mun dengan mame 29. Mun araq dengan mame 30 gigi ne, berarti todok ninayan lah ya. Oh, nu gambar. Wah, dah ngitung ya ke. Nah, wah. Wah, tiang dengar pengajian Datuk soalnya, anu, 30 gigi ne ngene. Nah, dari sini dah dengar dia deh. Nah, kaset, nah, laguq ngono. Laguq ternyata tiang ngitung ya, Pak. Alhamdulillah, enggak 29 gigi tiang, berarti dia todok ninayan deh. Apa senjata? Karena biasa, mun ibu-ibu kan cara nyugulang deh. Mun dengan mame lebih bahaya laguq Zahirne bahaya, hakikatne lebih bahaya yan ibu-ibu no. Mun dengan mame kan mun unek-unekne kesel ate de, ime naene mayan deh. Paling bakat bengul biru dengan, bakat dengan. Laguq mun ibu-ibu, todokne. Ndeqne penggitan siq kene anu deh. Yang pun sekat obat ada hati-hati deh. Man shoma tanaja. Karena mun tuah pada girang buruk sangka, wala tahassasu. Nah, kedua yang si Nabi. Ndaq girang pada saling ngumbe, saling girang buka-buka kesalahan. No, saling nyebut-nyebut kesalahan batur, kelemahan batur, cerita-cerita dan ndeqne kanggo haram. Ino jatuh gibah aranne. Kelengian batur te ceritaang te leq dengan lain, iteng gibah batur te. Ibaratangne eraq leq akhirat sino, ino ye gambaran dengan siq ngaken bangke manusia. Nah, bani side ngaken empaq manusia, ke. Telepaq doang ndeq tebani ndeq, apalagi kata-katane gen kaken. Maka hati-hati ndeq, siq tesebut batur te, kelebihanne sebut, kebaikanne sebut, kelupaanne, kesalahanne, kelemahanne ndaq sebut-sebut ye. Karena subhanahu tersebut kesalahan apa Nabi ente, wala tajassasu. Ndaq girang pada saling tandengin teriang. Ndaq girang saling jatuhang. Te saling pangkon, te pada saling sebut kesalahan, te pada saling sebut aib. Wala tanafasu, ndaq girang nyampurin urusan dengan. Mun ndeqne urusan te, urusan te doang ndeqne beres ndeq. Urusan te doang ndeqne kena, ndaq campurin urusan dengan lain. Karena mun araq penyakit sini apa Nabi ente si keempatne, jatuh isi bahaya, wala tahasadu. Awas, ndaq girang pada saling dengki mendengki. Mun wah te medengki, kama narul hataba. Berarti bueq wah pahala amal si tabung te sino. Bueq eler, bueq kebakar. Mada ibarat kayu tebesang si api. Oh, bahaya mun wah dengki ndeq. Mun wah jatuh dengki, nah, tempo wah saling gedekang. Nah, mun wah saling gedekang, wala tabaghadu, Nabi. Ndaq girang saling benci membenci. Ndaq girang pada saling gedekang. Saling gedekang sino, sifat benci sino, ndeqne sifat dengan mukmin. Sifat dengan mukmin sino berkasih sayang. Mahabbah. Saling kasih sifat dengan mukmin. Mun saling gedekang, sifat dengan Yahudi. Dia jadi dengan Yahudi, dia temele, dia jadi dengan mukmin, maka cepat periri ati. Karena mun wah tetedoang terus saling gedekang, ya nyebabang ite saling temudin. Saling jauhin, wala tadabaru. Awas ndaq girang pada saling jauhin. Laguq ke rapet balengku kance ie, berhadapan balengku, mbe kenane, karena mbe te saling sapa. Kedakaq terapet jauq rasene. Semeton te leq jauq, laguq pada saling bagus, mahabbah, rapet rasene. Kedakaqne berdeketan, balen. Coba gambaran mun dengan bedait saling temudin ibarat mere bale nengke. Ndeq tengenang bale laeq, ndeq. Bale nengke. Kamu tegitaq bale nengke beq saling temudin, ndeq. Dakaq nenang sekeq warisan, laguq tene lauq andangne, ne daye, ne besuter, besuter, jauq idap. Piran jani temu bedait. Mun dengan laeq ngumbe sine, berandangan. Tetep silaturahim. Maka ndeq tebau gambarang tetangge nengke, tetangge laeq. Kedakaqne betetangge, ndeq tao sugul teme tetangge, karena saling temudin. Nah, ngenolah gambaranne, mun ndeq te saling tegur sepe, bedait, saling cemot ne andang kanan, ne andang kanan, ndeq bedait jarine. Seharusne mun andang kiri, andang kiri bedait, dia andang kanan. Kanan araq andang barat, araq andang timuq. Hai lah, jauq ndeq. Berarti wah teluput atente siq penyakit. Mun tuah ndeq te saling sepe, kan terus kanggo. Mun kesel leq batur, tekesel carane, angken ucapan tingkah laku kanggo ndeq tesapaq, ya. Kanggo, sine kanggo. Laguq ndaq ne lebih telu kelem. Itong sie keh. Ndeq ku sepe, ndeq sepe, bejemaah ku sepe, ya ngeno. Nah, sampai telu kelem, udah telu kelem, apa Nabi ente jatuh haram. La yahillu li muslimin ayyahjura musliman fauqa salasin. Ndeq ne halal. Ndeq ne halal, berarti haram. Haram bagi dengan Islam sino, ndeq ne saling sapaq bareng semetonne. Fauqa salasin, lebih lengan telu kelem. Berarti bawaq telu kelem kanggo. Sa mungkin tembiang ye pelajaran kan, salah carane, salah ucapane, tedoang te ye bekanggo sejelo due jelo. Yang pun para alim sino, para ulama, siliq girang ye marah, laguq ndeq ne belo. Nah, siliq jelap ye adem. Laguq mun ite mun tekesel leq batur te, sampai mate dah jauq te. Andene ye ne kedantokan leq julun te ndeq temele ngembun nih. Ne mate doang, alhamdulillah kah, ne kejadanah ngembun. Nah, lah. Ati side ndeh, ati ndeq ne bagus. Berarti masih tadu sifat hewan kan. Kebaikan balas siq kejelekan, sifat apa no? Lenge kebagusan balas siq kelengean, sifat buaye. Bebaluq ape sifat? Lenge balas lenge, sifat ular. Be sifat manusia, kelengean balas siq kebagusan, berat ndeh. Besi siq demenang aku, ku demenang. Ini ada demen, ku kawan demenang, la ilaha illallah. Ndeh, bahaya berat ndeh. Apa perlu siq tejaga ati no? Atene penentu zohir te. Bagus aten te, insyaallah sehat awak te. Senge aten te, sede aten te, sakit awak te. Soket dunia no ndah. Mun ndeq tegedang salang sepe, soket dunia no. Dunia no tergantung aten te, Darul Wasiah. Tergantung ate. Lapang aten te, lapang dadan te, lapang dunia no milu. Ndeq kede gambaran dunia, sekediq dunia te. Paling lekaq taneng bangket bilang, enggak, enggak dunia te. Nah, gulu enggak langkah tengah sekediq, ndeq tesalang sepe, kurang sian te, bede tesemel ngendeng sia lo, enggak susah. Soket jari dunia no, ndeq naraq untung te, ndeq te pade salang demenang, ndeq naraq untung no. Justru rugi doang mauq te. Mbe rugine, si paling bahaya dose doang mauq te. Nah, kamu ndeq tesemel gin bagus bareng batur te, cukup mun teberit assalamualaikum. Yabda'u bissalam. No kan Nabi ente mun ndeq halal bagi dengan Islam sino, ndeq ne sepe, betegur sepe kance semetonne lebih lengan telu kelem. Namun leq antare deduan mun bedait, saling cemutang, saling temudin, la ilaha illallah. Deh, saling temudin ite, nah, kesimbe si terbaik lengan duaqne, yabda'u bissalam. Dengan si pertame ngucapang salam, sang ndeq desemel ngenang keh, dengan yang maaf, cukup bedait, assalamualaikum. Uleang hakne. Kan kedekaq ndeq tesalang sepe bareng semeton te, kan tetep Islam deh. Anu ndeq tesalang sepe laguq Islam, ya masih te Islam. Uleang hakne, haqqul muslim alal muslim sittun. Hak dengan Islam atas dengan Islam lainne araq enem. Salah satune, iza laqitahu fasallimu alaih. Mun te bedait, ucapang salam. Ndaq cuman dengan si sapaq te doang, to tenang, assalamualaikum. Ndaq cuman dengan si ijo jilbabne doang, assalamualaikum. Ketika beselewanan kance dengan si bedeng jilbabne, ndeq dengan assalamualaikum laun. Ndaq pilene. Laguq no, ndeq ne mele balas salam, itulah khawatir. Ite ngucapang asma Allah, ite ngucapang kebaikan, ite doa yang bagus, mun ndeq ne jawab ya, dia berdosa. Ndeq tene dengan lebih afdolan si sunat daripada si wajib. Ini toq ne mengadu. Ndeq ne kene si manik paset si 55. Oh, manik paset ya kene kan? Manik paset. Perdu julu ampoq sunat. Laguq mulai hal si sunat lebih utama. Tengucapang salam hukumne sunat. Tenjawab salam hukumne wajib. Laguq lebih utama si pertama ngucapang salam. Ya sunat padahal. Nah, jadi, dakaq ndeq ne sapaq ite, assalamualaikum, ngono wah. Mun ndeqne bales ya, ya merdose. Laguq tetep ucapan salam te araq gen bales ya makhluk si lebih mulia, para malaikat. Tetep leq kiri kanan te malaikat, ya gen jawab salam te. Kan ya pun ketika de tame bale, kedakaq ndeq naraq manusia, tetep ucapan salam. Laguq cuman beda nggih, mun araq dengan leq dalem bale ente manusia, "Assalamualaikum warahmatullah," bagus. Laguq mun ndeq naraq manusia leq dalem, buka lawang, "Assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin." Kena malaikat jin nun dah itu. Nah, cukup "Assalamualaikum" manusia doang. Laguq nah, "Assalamu alaina," bejin nu milu yang jawab. Malaikat nu milu dah jawab salam te. Kan ino cara ente ndak, akeq ndaq neteme anak cucu setan si aran Luq Dasim nu aran bale nu laun. Ino yang telengah, ndeq jawab salam sehingga milu Luq Dasim, sehingga lueq dengan leq luar bagus. Ketika ne bareng batur ne bagus, ketika nuleq anang seninaq ne cekcok leq dalem nu. Ketika ne bareng semeton ne si meme nu lembut sipat ne, ketika bareng seninaq ne kasar, karena dalem bale araq Luq Dasim teme wah. Karena girang telupa ketika teme bale, ndeq tengucapang salam. Maka leq mbe-mbene afsus salam. Karena inget hikmahne ringan amalne, laguq hikmahne beleq. Hikmahne sino, ya gin bau dengan kuasa Deside Allah, gin bolak-balik aten manusia si kebenci sino ngadu kasih sayang. Ini nyebabang muncul leq aten manusia no mahabbah. Mun wah mahabbah, ini aranne beriman. Mun wah beriman, ino syarat surga no. Yang apa kena baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "La tadkhulul jannata hatta tu'minu. La tu'minu hatta tahabbu. Aw la adallukum ala syai' iza fa'altumuhu tahabbabtum. Afsus salamu bainakum." Nah, mare basanta, "La tadkhulul jannata hatta tu'minu." Ndeq dagin pada tame surga dengan waktu si Nabi ente, sehingga de pada beriman julu. "La tu'minu hatta tahabbu." Ndeq de tesebut sida sino kat Nabi ente jari dengan beriman sehingga de saling kasih sayang julu. De pada saling demenang julu. Baru ampun sebut dengan beriman. Sehingga kita orang para sahabat masih baginda Nabi, "Aw la adallukum syai' iza fa'altumuhu tahabbabtum." Wahai Rasulullah, apa ngumbe cara kami? Pada Rasulullah, badaq ngumbe ke sida ku badaq. Mele sida ku pada badaq, sopoq pegawean ke Nabi ente, mun de gawe ya, gin de pada saling demenang. Afsus salamu bainakum. Tebarang salam. Mudah, ndeh. Ndaq sekali-kali jauq ate si bakat nu ninggalang dunia nu. Ndaq sekali, ndeh. Lapang lepas julu, ya. Lepas, ya, penyakit lidah. Karena apa ngana? Semasing oleh si sain dia salang sapa lebih dengan telu jelo. La yahillu lil muslimin ay yahjura musliman fauqa salasin. Haram hukumnya. Faman hajara fauqa salasin famata dakhalan nar. Maka sai-sai kan Nabi ente masih dia salang sapa lebih dengan telu jelo. Nah, ini si takhawatiran. Terus ampuqne mate, maka neraka taoqne. Nah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam percaya terus sabda Nabi. No. Tak percaya leq janji, ucapan Nabi, janji Nabi. Karena apa sih sampeang sino wahyu lengan Rasulullah dengan hawa nafsu. Nabi ente kadang anu sini. Kalahang ate nu, keras ate nu siq sabda baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, lepasang. Ndaq turut ya. Ndaq turut keme lepas ya. Oh, penyakit gin celaka tipaq aku keno diri te. Lembeang, insyaallah. Kan ite nang temete qalbun salim. Qalbun salim, ate si lemah lembut, ate si pemaaf. Ini ada dengan sugih sebenarnya. Laisal ghina an kasratil ardi, walakinnal ghina ghina nafs, kan Nabi. Pada hakikatne ndeqne sekedar dengan si lueq harta benda no aran sugih. Si sebenarnya Rasulullah, si aran hakikat sebenar-benar dengan sugih no, dengan si sugih atene. Kaya atene, girang maapang baturne. Selalu berhusnuzon. Kah, sang ya pelih, sang ya pelih, sang ya hilap, aku be tao, aku hilap masih kena diri te. Ndak cuman mantu batur doang. Ya salah banu, dia tao diri te dah pembuat kesalahan. Te pada-pada manusia, pada-pada bedue mata, pada-pada bedue telinga, pada-pada bedue nae, pada-pada awak, aran basar manusia. Berarti pada-pada kita buat salah, maka buka maaf. No. Kan yang pola nang duduk antara dua sujud nih, wa'fu anni. Tengen dia oleh neneknya memang muda. Ya Allah, maafang, ampunin kaji. Maka kita terapang leq dunia no, tegirang pada saling maafang. Yang pun denaraq istilah ngenang pada saling minta maaf, siaraq pada saling maafang. Karena minta maaf sino mudah, si maafang sino si berat. Ite ndah hati-hati, jaga-jaga ndaq sampai nebakat aten batur nundih. Karena mun wah seda ate, seda awak no. Ala wa inna fil jasadi mudghah. Iza saluhat saluhal jasada kullah. Wa iza fasadat fasadal jasada kullah. Ala wa hiyal qalb. Nabi ente ketahuilah bahwa leq dalam jasad anak Adam sino segumpal daging. Segumpal darah, segumpal daging. Mune bagus segumpal daging sino, maka bagus selapuq awakne milu. Laguq mune seda, seda milu awakne. Ala wa hiyal qalb. Ketahuilah bahwa sino aranne ate. Ine doang tejaga ndeh, siq te pada harepang, te pada mau qalbun salim. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Jadi harta benda kance anak jari sino eraq leq jelo kiamat tu ndeq naraq gunene. Apalagi jelo kiamat, ketika ne dateng tiupan trompet sangkakala sino doang, sampai dengan si betian ndeq ne tao anak ne sugul. Apalagi gen merhatiang anak si wah leq luar diriqne, leq dalem diriqne tao sugul, si kaget teserapuq. Ya pun ndeq naraq si bu sampai harta benda kance anak jari, si bu sampai sino apa ti penghadap tipaq Deside Allah. Qalbun salim, ate si selamet. Nah, ine si te pada balik ndeh, ate sine ilu. Ndaq cuman bawak, ate nu jaga. Ndaq sadiq ya, ne terhijab siq makhluk-makhluk nu. Ampun laun nak insyaallah, laun taji pembersih ate ne. Ndeh laguq waktu asine. Lamun sendeqman te akhirin, araq ke pertanyaan. Ndaraq. Alhamdulillah, ndaraq. Ndeh waktu wah sekediq-kediq, karena bapak-bapak nu, nah, jelap Jumatan. Ndeh, mun ndaraq pertanyaan bekurang lebihne, tiang mohon maaf. Lamun sendeqman te akhirin, sekeq tiang nyari pada jamaah, ndeh. Nah, karena sebut te begawe, ngoneq ndeh, rubin te begawe, ndeh. Nah, tiang secara pribadi kami te ngendeng maaf, ndeh, minta maaf apabila leq dalam hal ruah nu kurang lebih, nah, sang kurang nah lueq, ndeh. Ndeh, nah, boleh kurang, nah, sang araq side ketukeran, gerembeng, de sadur, de aran je te begawe, ndeh. Aran je begawe bekurang-kurang, de te saling maafang, ndeh. Sang mungkin pelayanan kurang, atau sang jangan nu kurang berisi, ndeh, side lueq, ndeh, ngendeng maaf, ndeh. Si terpenting sino, alhamdulillah, temenuhin undangan mauq te pada silaturahmi, nah, si penting, ndeh. Mauq te pada tiang bersyukur, tiang berterima kasih atas kehadiran selapuq de pada, ndeh. Aku secara pribadi leq kami te ngendeng maaf pada kekurang-kekurangan, ndeh. Side maklumin, begawe te berame-rame, ndeh. Nah, berame soal te pada dateng, ya, alhamdulillah. Ka laguq wah, waktu asine sampai te ruangan muzakarah te leq jelo niki. Seperti biasa, siq ndeqman te pada akhirin, silaq mare biasa te pada baca juluq zikir akhir muzakarah te, akhirne lebih barokah apa siq wah te pada ajin. Silaq, bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah walhamdulillah. Wala ilaha illallah. Wallahu illallah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. La haula wa la quwwata illa billah. Dia biasa ndah sindiq mantaq akhirin, silaq sekali teperhatian pahala bacaan Al-Fatihah tipaq selapuq gurunta suah ngajar ita. Mudah-mudahan sino jadi ingat kepada tipaq gurunta. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Si terakhirna tipaq diriq te masing-masing, tipaq ibu bapaq ta, semeton jarin ta, kaum muslimin muslimat, al ahya'i minhum wal amwat. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, kurang lebihna tiang mohon maaf. Tiang akhiri dengan ucapan subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadanallahu wa iyyakum ila sabilil mannan, wallahul muwafiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.